Aˍhkiˉshaˍ k'oˆ ve awˬ ti lo gaˬ ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh awˬ hk'e, jehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ leh mvuhˇ hawꞈ lawˬ k'aˉ yaꞈ e ve, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ ma paˇ lo ca chehˇ a ve k'oˆ law. Iˉ kaˆ paˇ lo ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chaw k'ai leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, laˬ tuˬ ve nyiˇ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve leuˆ yuˬ taˍ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˇ taˍ k'oˍ taˍ leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ lawˬ chi ve htaꞈ g'a hpanˍ k'ai tuˬ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chaw taˇ k'oˍ oˇ ve awˬ paˇ neˇ lo maˇ g'a dawꞈ. Awˇ hpaˍ lo hk'e vuiˇ ve awˬ ti lo chehˇ leh awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teˇ peˍ peuˬ teˇ peˍ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha Nuˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ te caˇ te leh k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw Yawˇshuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, shawˉ pawˍ k'o G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ tuˬ cawˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ k'oˆ ve. Oˇ teˇ htaˇ Moˉseˍ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Nuˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ nawˬ geh lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ yaꞈ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw uiˍ teˇ g'aˇ hk'e shawˍ laˇ tuˬ ceˇ. G'a sheh k'ai tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve maˇ gaˬ sheˍ, iˉ kaˆ lawˬ maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ htaꞈ taˆ veu chiˇ veu leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e ve ceˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ hehˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ti mi te ve awˬ yanˇ, ca g'euꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chi, iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ hehˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chaw k'ai-o mehˍ, te-o mehˍ, ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw leh maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Taˇ k'oˍ lonˉ oˇ ve htaꞈ taˇ chiˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo taˍ naˆ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, htaꞈ te le, G'uiˬsha chi kanˉ te k'ai-o law. Chi taw taw g'uiˬ dawˇ chi nawˉ awˬ na paˇ te leh yaꞈ la chehˇ ve a laˇ, Zeˍraˍtaˍ venˇ awˬ te leh Daˍviˆ te leh yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ hehnˇ jaˇ. Mvuhˇ awˬ hawˉ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, chaw yaˇ lehˬ maˇ te g'a taˍ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve htaꞈ taˇ k'oˍ taˇ leh awˬ hk'e g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve mehˍ paw hkuˇ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'a dehꞈ na g'a na yuˬ ve law. Na yuˬ ve pa taw leh yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ e ve yoˬ. Chi iˉ kaˆ hk'aw lo yaꞈ e ve, iˉ kaˆ hk'aw lo naˆ a ve ceh kaꞈ, iˉ kaˆ chi awˬ hk'e maˇ hpehꞈ le. Teˇ pawˆ teˇ yaꞈ k'awꞈ chi iˉ kaˆ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ sheˍ ceˇ le. Awˬ na paˇ awˬ yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ hk'aw Zeˍraˍtaˍ venˇ te leh awˬ hk'e Daˍviˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ chi nawˇ awˬ teuˆ taˆ e ve, awˬ hawˉ paˇ k'awꞈ hk'e suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ te leh mvuhˇ awˬ hawˉ hk'a gaˬ iˉ kaˆ chi k'awꞈ fiˍ chiˇ k'ai leh awˬ hk'e, G'uiˬsha chi chi hk'e te leh pehˬ chiˇ leh awˬ hk'e awˬ k'awˇ ji yaꞈ k'aw chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon go lehˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hpaw piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawˉ peu teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw go lehˬ ve yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ teˇ caˉ hpaw piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ tcuh le k'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ a leh mvuhˇ awˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ naˆ ve go lehˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo cawˬ ve haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ teˇ shiˍ te leh k'awꞈ g'oˆ taˆ veu laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha chi chi hk'e te awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu law. Hk'e leh awˬ hk'e, chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te mvuhˇ lawˬ k'aˉ yaꞈ e leh awˬ hk'e a ma te le, haˉ pui shiˍ k'awꞈ g'awˆ taˆ leh hk'e nawˉ hk'aw k'oˆ lo k'awꞈ taˆ e ve yaꞈ k'aw co paˇ hpaw naˉ ne iˉ kaˆ co paˇ hpaw k'awꞈ taˆ e ve k'oˆ ve, haˉ pui shiˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Chi htaˇ g'aw k'ai taˍ liꞈ hpu, haˉ pui shiˍ chi ve lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yoˬ k'o, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon chi haˉ pui shiˍ chi hk'e le taˆ tcuh mehˆ. Hk'e k'o G'uiˬsha go lehˬ ve yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ hpaw piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Teˇ paˉ hpawˇ lo cawˬ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi chi hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ go lehˬ ve hpaˍ chiˇ leh, co paˇ hpawˇ lo venˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ lehˬ ve awˬ ti gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 12 shiˍ ve haˉ pui shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ hpawˇ leh, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Leh yaꞈ nyi chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve mehˍ, chi hk'e te gu-a ceˇ mehˍ, nawˬ hui kaꞈ gu-a leh G'uiˬsha kaꞈ kanˉ te tuˬ ve ceˇ mehˍ k'oˆ ve, mehˍ mehˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve chaw chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ nyi k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ te g'a ve, maˇ te g'a tehꞈ tehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ k'o hk'a peu-eˬ chi awˬ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw g'a coˇ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˉ taˍ k'oˍ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ taˆ ve veu geh teˇ geh le, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ ve htaꞈ hpanˍ chiˇ ve hk'e le hk'awꞈ nawˉ hpawˇ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ chaweh gu lehˬ ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ to chi leh G'uiˬsha gu a ve awˬ tiˍ lo k'ai ve k'oˆ ve chi, Yoˇshuˆ liꞈ htaꞈ nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve g'a shiˍ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi MIT Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ kaꞈ chi hk'e ve tawˇ tcuhˉ te ve yoˬ law. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ ve ponˬ laˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ te leh awˬ hk'e, teˇ co e peuˬ teˇ caˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e, shu mvuhˇ shi miˬ lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, liꞈ ca henˇ ve a shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ bon cuˇ yiˍ k'awꞈ pehˬ piˇ ve, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi co e k'o hk'e, Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ theology caˉ daꞈ k'o 340 g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ ve hk'e le. LAP tehꞈ k'oˆ ve Liberal Arts Program hk'aw lo henˇ chehˇ ve 1000 hpaˇ hk'a gaˬ cawˬ law. Yaꞈ pa taw chi hk'aw 25, 26 hk'aw lo henˇ chehˇ ve, 1400 g'aˇ hpaˇ hk'e Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo henˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ la g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve awˬ lawn chi a ma le hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo te taˉ ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ coˇ caˇ leh g'oˇ yeˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇ hui hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh chi teˇ hkui laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 1000 hpaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hu tawˇ ve awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ hk'e hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ bon g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, chi hk'aw yawˇ ve awˬ lonˉ ma teh taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw yaˇ caꞈ ma k'oˆ ve le, haˍ jaˇ haˍ jaˇ k'oˆ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, le haˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ ve hkehˇ hkehˇ mvuhˇ a tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha gu teh a laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, haˍ jaˇ ve chi htaꞈ ponˬ tcuh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve law. Haˍ ve htaꞈ maˇ hpuˇ aˉ k'o, sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, maˇ g'a hpuˇ. Maˇ g'a hpuˇ ve pa taw leh, haˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ leh hk'a dehꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ htaˇ leh, G'uiˬsha gu a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ chehˇ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ laˇ ve geh teˇ geh teˇ law law teˇ ceuˬ ceuˬ a te leh, ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ piˇ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ le? Yaꞈ sheh htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a shuˍ dawˇ maˇ tawˆ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'e taw taw uiˍ jaˇ ve g'uiˬ dawˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh ponˬ k'ai g'a tuˬ le? Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh g'a ponˬ k'ai tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ lo awˬ lawn nyi law te leh awˬ g'a piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi a ma le. A sheh taˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha pa taw le, G'uiˬsha pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ la ve g'a tawˍ naˍ ve, g'a ponˬ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh-o law. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw le g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw k'oˆ ve awˬ htaiˍ cawˬ ve, maˇ te g'a ve awˬ taw cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve a nyi ma uiˍ kuiˬ tuˬ cawˬ maˇ heˆ law. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ shaˍ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ-aꞈ. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ vuiˬ hk'a biˇ pfuhˇ taˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, k'ai chehˇ ve awˬ lawn awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo te maˇ g'a-o G'uiˬsha-oˬ, coˇ caˇ leh te k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ceh tiˉ nyi mawˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw lo, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw lo nyi ma nehˉ leh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ g'a te laˇ tuˬ heˆ laˇ? Maˇ kaˇ tuˬ heˆ laˇ? G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ heˆ laˇ? 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ taw g'a k'awꞈ hpuˇ ve, awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, Yaˇ pa taw G'uiˬsha chi Saˍmo-eˍlaˆ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu chi k'ai le, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ te luˬ tuˬ piˇ tuˬ awˬ pon g'a shiˍ g'a kaˇ ve. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ maꞈ yaˇ ngaˇ g'aˇ geh teˇ geh chi ma ma ve laꞈ caˉ htaꞈ taˆ la leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ-oˬ ve, G'uiˬsha nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ law k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve kuˬ hkanˇ ve awˬ hkawˇ, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ piˇ ve mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ piˇ ve pa taw, kawˆ jaˇ ve pa taw leh canˇ paˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpaw k'ai peuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ caˍ caˍ g'a hpuˇ kaꞈ, Miˇsaˍpaˍ venˇ leh Sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ duˇ te leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh chiˇ mvuh le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ ti oˇ ve aꞈ kaꞈ haˉ pui shiˍ duˇ te ve awˬ ti oˇ ve Iˉbaˍneˍsaˍ tehꞈ chi hk'e awˬ meh meh piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Oˇ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve, hk'aˆ taˍ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ Laˇ huˍ bon tcuhˉ peuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ taˍ kawˍ ve teˇ nyi aꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ la ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ shaˉ shiˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi g'a te ve law. Mehˍ le, teˇ ceuˬ ceuˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve le. Hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh ceh tiˉ kaˇ jaw ve pa taw leh, a pi diˉ seˍ teˇ caˉ te leh k'ai nyi gaˇ. Yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ geh teˇ geh k'ai ve naˉ. Hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve chi venˇ hk'aw te leh htaiˇ mvuhˇmiˬ te leh k'ai ve chi vuiˇ jaˇ law le. Bon teˇ pawˆ g'a lawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ dawˇ nyi ve chi, hk'a caweh caweh vuiˇ jaˇ ve awˬ ti hk'aˆ ehˉ teˇ hk'aˆ shehˆ chi bvuhꞈ hpaˇ ve hk'aˆ ehˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve naˉ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, huiˍ cuˬ puˍ k'oˆ ve hk'aˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma nyi meh shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh k'o, a pi yawˇ, a pi diˉ seˍ yawˇ awˬ to k'oˆ ve, chi ve hk'aˆ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ pa le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve, huˉ yeˬ taˍ ve, chiˇ aꞈ taˍ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yawˇ awˬ pa te maˇ g'a pa taw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˇ. Yawˇ awˬ pa htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ ve k'oˆ maˍ laˇ ve raˍsaˍvaˍ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve yoˬ maˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ ve, hk'a dehꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ kaꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw moˍ kaꞈ chi maˇ nehˇ ceh kaꞈ, yehˬ k'a chi nehˇ chi maˇ heˆ ceh kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ chi kanˉ te laˇ g'a leh k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ kanˉ te laˇ g'a ve. Awˬ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve Iˉbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve haˉ pui shiˍ duˇ te ve oˇ ve teˇ liꞈ geh teˇ geh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh mvuhˇ law miˬ law a tiˉ awˬ lawn dawˇ nyi leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ taiˇ nehˇ piˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn a te leh, ngaˬ hui kaꞈ teuˬ chehˇ ve laˇ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve laˇ, nyi ma luˬ chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh daꞈ ve hpawˇ lo teˇ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha meh taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ-aw law. Maˇ meuꞈ jehˇ tcuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve canˇ paˍ neˇ haiˬ laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ chehˇ ve geh teˇ geh, g'a k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve chaw, aˉ chu hk'e le ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu laˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ sheh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a shuˍ yoˬ gu leh ve yaꞈ k'aw naˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi laˇ k'o, a shu aꞈ pa taw hpehꞈ la ve le, a shu te laˇ ve le k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ-e. G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve pa taw leh k'oˆ leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ k'awꞈ chiˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi hk'e le ve g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi, chi pa taw leh yaꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ, yehˬ k'a taˍ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ te cawˇ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi yoˬ. G'uiˬsha awˬ to peu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ laˇ-oˬ, ga laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˇ yaw a ve, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ law. Gu lehˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi maˍ piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ g'a ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi tawˇ yaw chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve chi a ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 4 te leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ taw hk'a gaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 4 te leh 9 hk'a gaˬ ve awˬ lawn, aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ tcuh le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw chehˇ le k'oˆ ve ngaˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ leh, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˉ piˇ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve laꞈ sheh leh naˍ k'aˍ peu hk'oˆ lo hpeh tsuhꞈ taˍ leh, nawˬ hui ve yehˬ miˉ leh taˍ meuˇ hpeꞈ teˇ hpaˍ lo htawˇ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ k'oˆ ve, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'ai chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le, aˉ hk'aw lo chehˇ ve meuˇ ve, teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw, g'aw kaꞈ g'aw, na kaꞈ na yuˬ, na yuˬ ve geh teˇ geh yawˆ yan ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo veuꞈ deh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, G'uiˬsha gu a ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ mawˇ chehˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, paw sha paˍ k'o kaꞈ paw sha ve le, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve law k'o kaꞈ haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve le, yawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ Covid te leh oˇ paˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi ca g'a ve yoˬ. Liꞈ yaꞈ k'aw G'uiˬsha hpaw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve geh teˇ geh hpu shi ca g'a taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon, a shu yawˇ ve G'uiˬsha ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ awˬ pon k'o, tanˇ ve luˬ ve hpawˇ lo g'a ga piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ k'o, le, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yuˬ keu chehˇ le co yaˇ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ k'oˆ ve, hpu shi ca haˍ jaˇ-oˬ k'oˆ ve k'oˆ ve, chi ve awˬ lawn teh k'o G'uiˬsha kaˇ k'o hk'aˬ hk'e te k'oˆ tuˬ heˆ le. Le, ponˬ laˬ ve Covid teˇ chi, Covid awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ aˉ k'o sha ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o haˍ ve k'oˆ leh, teh leh k'oˆ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ tuˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, Moˉseˍ geh lo ngaˬ chehˇ ve hk'e, nawˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Yawˇshuˆ-oˬ, nawˬ geh kaꞈ ngaˬ chehˇ-aw mehˍ k'oˆ ve, a sho-eˬ teˇ paˉ ve chaw mawˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ a shaꞈ tanˇ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawˍ taˉ laˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, chaw hpu chaw kehˬ teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, yawˇ hui te taˉ laˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, yawˇ hui te taˉ laˇ ve shaˍ shaˍ naˍ, yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ taˉ laˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ leh g'a k'awꞈ naˆ toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ-aw vaˬ le. Ngaˬ hui geh lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ-aw. Ngaˬ hui geh lo ceh tiˉ chehˇ ve k'oˆ ve haꞈ yuˬ tuˬ mehˆ leh la tuˬ ve g'uˇ suhˍ pawˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai tuˬ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ a shaꞈ uiˍ la tuˬ ve law, mawˇ la shi la leh g'a k'awꞈ peu-eˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve yaˇ co-e teˇ co-e peuˬ te caˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ ceuˬ chi g'a k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ a shu k'oˆ ma le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o teˇ kaˬ kaꞈ k'ai k'o awˬ viˉ awˬ nyi caˆ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi yeuˇ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve leuˉ kaꞈ leuˉ a ve law. K'ai a ve teˇ kaˬ lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ a kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw mawˇ maˇ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve pa taw, maˇ shiˍ daꞈ taˉ laˇ ve, maˇ meuˆ daꞈ taˉ laˇ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve k'oˆ ve chi leuˉ a ve kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha te laˇ ve pa taw yoˬ mehˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ shinˉ piˇ aˉ tuˬ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ shehˆ piˇ, G'uiˬsha leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ oˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la k'o, le ngaˬ hui dawˇ law ve, dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve chi hk'e dawˇ haˍ tuˬ ve aꞈ kehˉ, hpehꞈ bawˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha gu laˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chi nyi hk'awꞈ chi nyi haˉ awˬ pon ngaˬ hui MIT Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaˇ, yaꞈ nyi gaˬ ve awˬ co-e, 21 k'awꞈ ve awˬ co-e chi teˇ nyi co-e awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi awˬ daꞈ ve sha ve haꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ bon ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh awˬ hkuiˉ peuˬ a k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ te k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ na la puiˉ law k'o, k'oˆ ve oˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ leh hk'e, k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh k'awꞈ yuˬ chiˇ k'ai ve awˬ lawn chi laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ pawˆ lo ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ behˬ piˇ g'a tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'e, a shu a ciˉ ca k'awꞈ ve leh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ cawˇ leh k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve, dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hk'a cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yawˇ lo laˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la ve leh, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ pa taw ceh tiˉ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ shaˉ hkiˆ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-a veuˬ. K'awꞈ caˇ leh KLBBS Liꞈ hpu co yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ.